Hello, good afternoon, dobar dan i dobrodošli u novu video lekciju. Danas se bavimo našim vokabularom na engleskom. Dakle, u pitanju je malo vokabular za malo viši nivo, takozvane fancy reči, tako volim da ih zovem. Dakle, hajde da naučimo 225 reči ili da obnovimo. Dakle, radimo na našem vokabularu. Hoćemo da on bude more extensive. Extensive je jedna od reči koje ćemo naučiti danas. Dakle, to extend it, znači da proširimo naš vokabular i da učinimo da on bude more extensive. Dakle, učimo nove reči, a bitno je ne samo da bismo znali sinonime, da bi mogli da se pravimo važni, već i zbog toga što je ponekad za razumevanje bitno da znamo te različite reči, one nose različite nijanse i različite značenje, dakle da bi nas jasno i precizno razumeli, da bi znali šta hoćemo da kažemo, moramo da imamo extensive vocabulary, dakle radimo danas na tome, krećemo odmah. So the first word for today is spark. Spark kao imenica, spark znači iskra, varnica, spark of anger. Sparse. Sparse znači proređen. For example, this is the area of sparse population. Dakle, ovo je oblast koja nije gusto naseljena, nego ima sparse population. Ili ova druga reč ovdje je scattered. So to scatter znači razbacati. Something is scattered znači da je razbacano. Također izraz scattered showers, kada najavljaju vremenska prognoza da će biti scattered showers, znači na ovoj lokaciji pada kiša, ovdje ne, ovdje će padati, ovdje ne. Znači nije cijela erija obuhvaćena kišom, nego će biti scattered showers. Znači mogu da toys budu scattered over the floor, dakle razbacane igračke po podu, scattered. Pointless. There is no point to do that. So nema smisla, nema svrhe. There is no point, it's pointless. Znači pointless bez nema svrhe ići tamo. It's pointless. There is no point. Childish. Detinjasto. Why are you behaving like a child or childish? Childish. Detinjasto. Therefore, zbog toga. Therefore. It was raining and therefore I decided to stay home. Znači fancy word for it was raining and I decided to stay home. It was raining, therefore I decided to stay home. That's indisputable. Indisputable. So, o tome se ne može raspravljati. Znači, dispute, neka svađa, rasprava. It is indisputable, znači nepobitno. It's unable to be denied or to be challenged. Dakle, sa tim se ne može ništa uraditi. It is indisputable evidence, for example. Dakle, nepobitan dokaz. Indisputable. He is very insolent. Insolent? Not good. So rude, insolent, showing lack of respect. Showing lack of respect. Pokazuje nedostatak poštovanja. An insolent boy. Rude, insolent. Distrustful. Distrustful. So, prepoznajemo ovdje trust. Znači, to trust somebody, imati povjerenje u nekoga. E ako je on distrustful, znači nepoverljiv je. He doesn't trust them. He's distrustful. That is detrimental. Detrimental znači very, very bad. For your health or for you, for the country. Štetno. It has a bad effect. It's detrimental. Number 18. Obnoxious. Gross. Filthy. Obnoxious. Znači grozno i odvratno. Obnoxious. Striking. Striking. Upadljivo. Striking. He has some striking characteristics. Znači neke upadljive karakteristike or clothes or something. It's striking. Stunning. Zapanjujuće. Stunning appearance. Zapanjujućeg izgleda. Stunning. Shabby. Shabby. Otrcano. Shabby. I just remember when Rachel says in Friends, not too shabby for Rachel. So she was talking about going to Greece.
She went to Greece on holiday and she described the hotel and people, and she said everything was really, really nice and fine. And then she said, not too shabby for Rachel. Znači, nije tako loše, nije tako otrcano. Shabby. Filthy, it means dirty, filthy. And you can also say he's filthy rich. Znači, grozno bogat. Very, very rich. Filthy rich. Startled and appalled. So, startled zaprepašćen. I was startled when I saw her there. And it can be appalling, or I was appalled or horrified. Znači, isto u nekom smislu zaprepašćen, ali malo je možda šokiran ili zgrožen. Appalled. Shrink, it means to become smaller. For example, your clothes can shrink. Se smanje odeća. Or people can shrink. I remember watching a movie when I was a little girl. Bio jedan film koji se zvao Mama, smanjio sam decu. Tako nešto. We loved that movie. I to je bilo I shrank the kids. Shrink, shrink, shrink. I shrank the kids. Smanjio sam decu. Resourceful, it means he or she has a lot of resources. So, sposoban, snalažljiv. He is really resourceful. He can do anything. Insightful, pronicljiv. Smart, insightful. That's inexplicable. I cannot explain it. It's inexplicable, neobjašnjivo. I cannot imagine that happened. That's unimaginable, nezamislivo, unimaginable. Luxurious. He lives in a luxurious mansion. Znači, živi u nekoj luksuznoj vili. Luxurious. Handy. In German, handy, das handy je mobilni telefon. Na nemačkom, ali kad je nešto handy na engleskom, to znači da je convenient, da je useful. It's very handy, znači korisno. Gorgeous, divan, gorgeous. Instantly. She instantly answered my text. She instantly texted me back. Znači odmah mi je odgovorila. Immediately, at that moment, instantly. Freaky. Well, freaky, freak, freakishly. So he's a freak, neki čudak. Or he's a fitness freak. She sleeps in the gym. Spa u teretani. He is a fitness freak. He goes to the gym 7 days a week, so he's a fitness freak. Anyway, freak je neki čudak. Freaky coincidence, for example. Znači baš neka čudna, nevjerovatna slučajnost. Freaky coincidence. And she's freakishly strong. Znači nevjerovatna kako je snažna. She's freakishly strong. To freak out, znači I freaked out when I heard the news. Bi rekli, poludeo sam kad sam čuo tu vest. Znači iznervirao se, poludeo. I freaked out. Ili uplašio se također. I freaked out. Deceive, prevariti. Are you trying to deceive me? To imply, what are you implying? Nagoveštavati, sugerisati. What are you implying? Što želiš da kažeš time što si rekao? What are you implying? Are you implying that I want to deceive you? Well, I suppose that that's true. Pretpostavljam, I suppose that that's true. To restrict, ograničiti kao restrikcije, mi koristimo tu riječ. Restrikcije struje, znači ograničeno korišćenje struje. To restrict. Soak, potopiti, umočiti, soak. Također kad pokisnete, možete reći I'm soaking wet. Dakle, kao potopljen. Cedim se, soaking wet. That's terrific. To je sjajno, to je odlično. That's terrific. I'm immensely grateful to you. Dakle, mnogo sam ti zahvalan. Immensely grateful. That's your assignment for today. Tvoj zadatak za danas. To assign
i nekome dodeliti neki zadatak, to assign, and then he has an assignment to do. Assignment, like task, assignment. Be cautious, budi oprezan, be cautious. Incredulous, nepoverljiv. Incredulous. Credere je na italijanskom verovati. So, od latinski reči incredulous, nepoverljiv. To strain your muscles, to strain yourself, don't strain yourself that much, znači nemoj se toliko naprezati, strain. Outrageous, that's outrageous, to je ludicrous, outrageous, ridiculous, znači nešto nečuveno, sramno, outrageous. Disrespectful, imali smo neki insolent gore, čini mi se, znači disrespectful, he shows lack of respect, znači nedostatak poštovanja, disrespectful. To reject, odbiti, rejection. Neglect, zanemariti. He neglected his family or his job or his health, zanemario, neglect. Dissatisfied, so I'm satisfied, no, I'm dissatisfied, nezadovoljan, dissatisfied. Loose, hang loose. My son has a t-shirt that says hang loose, like this, hang loose. Znači, loose je nešto što je labavo, ali u ovom smislu hang loose kao budi relax, budi cool, budi opušten. Loose. Znači, da ne pomešate to sa lose, ovo je lose, izgubiti, a ovo je loose. Somebody loose, znači neka osoba koja je loose, koja je cool, koja je opuštena, koja nije mnogo stisnuta, tight, nego je loose. Tight bi bilo super. Conscientious, a person who is conscientious is very diligent, hardworking, industrious. Znači savjesna, vredna, marljiva. Conscientious, industrious. Conscious, svestan. Conscious. To strive, težiti, žuditi da se nešto više uradi, recimo u životu. Strive. I'm striving to become a singer. Smash, smrskati, smash. Insist, insistirati, insist. Boost. Boost, sad je bio popularni su bili boosteri, ove vakcine. Znači, imaš normalnu vakcinu, onda imaš taj boost koji boostuje, znači povećava snagu i dejstvo ove prethodne. Znači, to boost. Na Facebooku čini mi se ima boost your post. Odnosno, dajte nam malo pare da vašu poruku vidi više ljudi. Boost your post. Particularly, posebno, particularly. To hang around, to hang about, to hang around. Hang around. Previše. Hang around, hang about, hang out. So we're just hanging around. Visimo. Hang je visiti. Znači, provodimo se. Ništa ne radimo. Hang out. Hang out. He is eligible for something. Znači, ispunjava uslove. Kvalifikovanje. He is eligible. You're not eligible for this job. Znači, nisi za ovaj posao ili jesi eligible. Regardless. We are going there regardless what you think about that. Or we are going there regardless the weather. Znači, bez obzira na. Regardless. Memorable. Memorable znači nezaboravan. Memorable. Ostaje u memoriji. Memorable. Advantage and disadvantage. Znači, prednosti i mane. Advantage, disadvantage. To take advantage je nekog iskoristiti. He wants to take advantage of me. Advantageous, koristan. Znači ima prednosti, može da se iskoristi. Advantageous. Dignity, dostojanstvo. Znači dignity je he's worthy of honor and respect. Znači neko ko je vredan poštovanja, koji je cijenjen. Znači dignity, dostojanstvo. Ransom, otkupnina.
Kad neko kidnapuje, onda traži ransom, to pay ransom, znači to give me money to let that person free. Ransom. Constitution, Ustav. It's against the Constitution. Constitution. Lurk, vrebati, lurk. Lurking behind the bush, vreba iza grma. Appealing, that's an appealing offer, privlačna ponuda. Appealing. Imali smo appalled, I'm appalled, terrified, horrified, appalled, znači zgrožen, šokiran, a ovo je appealing, suprotno, znači kad je nešto lepo, privlačno, appealing. Splendid, kao hotel, splendid, divan, raskošan. To ensure ili to make sure, znači make sure you lock the door before you leave the house, to je ensure that you do that, znači postari se, budi siguran da si to uradio, make sure. Irreplaceable. In order to be irreplaceable, you have to be different. Ili tako nešto. Da biste bili nezamenljivi, morate samo biti drugačiji. Irreplaceable. To embrace. Zagrliti. Embrace. I bukvalno, ali u prenesenom značenju. Znači kao hug, embrace, ali u smislu prihvatiti, welcome something. So embrace the new technology. Znači novu tehnologiju. Ne odbacuju, nego je embrace. Cunning, lukav, cunning. Hateful, full of hate, ogorčen, hateful. Tackle. To je tackle iz, mislim, njihovog onog ragbija, kad se dva igrača sudare pa jedan drugog obore ili tako nešto, ali to tackle je u stvari hodi se u koštac s nekim problemom. To tackle it. That's indispensable. That's necessary, indispensable, necessary, neophodan. Infatuated. Infatuated, for example, really in love with somebody, so infatuated, zanesen, očaran, infatuated. To manipulate, manipulisati, manipulate. To sue, I'm gonna sue you, see you in court, vidimo se na sudu. I'm suing, tužit ću te. To pursue, career, for example, jeste goniti nekoga, ali to pursue your career or pursue your dreams, dakle, ići za svojim snovima. Graceful, full of grace, elegantan, otmen. Perpetual, znači perpetuum mobile, nešto što se stalno iznova okreće, izveće. Perpetual, stalan, nešto što je temporary bi bilo, znači perpetually, stalno, temporary, privremeni. Perpetually, temporary. Preacher, preaches. So, onaj što u crkvi priča o, daje savjete ljudima kako da se ponašaju. So, it's a preacher, ali ovako u normalnom životu, nevezano za crkvu, je kada nekome ti objašnjavaš kako on treba da se ponaša, a ti mu kažeš please don't preach. Flaw, mana, I'm flawless, bez mane, flawless. To obtain something je steći, obtain. Odd, čudan, oddly, čudno. Enhance, poboljšati. Enhance, pojačati neko dejstvo, enhance. As far as I can recall, I didn't see her that night. Znači recall, remember, recall. Nasty, gadan, odvratan. Or I have a nasty injury, nasty wound, znači neka strašna rana, teška, nasty. Subtle, suptilan, subtle. Revolting, odvratan, revolting. Redundant, suvišan. She was made redundant. Znači na poslu kad ste made redundant, znači višak, tehnološki višak. Not a good thing. Incomparable. Ne može da se compare, ne može da se uporedi, neuporediv. To disclose. To tell the people the truth. So you didn't disclose that fact. You didn't tell us that fact. Znači niste otkrili, onda disclose. Pop-up. Obično ove reklame ovde pop-upuju na ekranu. Pojaviti se iznenada pop-up. Quarrelsome,
He likes to argue, to discuss, to quarrel. Quarrelsome, svadljiv. Very sensible, razuman. Nemojte pomiješati sa sensitive. Sensitive, osjetljiv. Sensible, znači razuman. Not foolish or silly, but sensible. Primarily, primarno, kao prvo. Primarily. Insensible, nerazumna. That was an insensible decision. Okay, we don't need sensible. Suspicious, sumnjiv, suspicious. Incredible, neverovatan, incredible. To spank, spank je udariti. Spank, pljesnuti, udariti. Fuss je neka zbrka. Don't make such a fuss about everything. Znači, nemoj da praviš od svega neki haos, neku zbrku. A kada je neko fussy, odnosno choosy, odnosno picky, znači probirljiv. Probirljiv. Prevail, preovladati, prevail. Sustain, održavati, pretrpiti štetu, ima naravno različite značine. He sustained damage, znači pretrpio neku štetu. Ok, assertive, izričit, assertive. Sustainable, that's not sustainable, nije održiv, recimo neki plan, not sustainable. Brazen, trzak, namazan svim farbama, što bi rekli, brazen. Merciful, merciless, znači mercy je milost. Merciful, merciless, bez milosti. Influential has a lot of influence, znači utjecajan, influential. Smack, udariti. I baš i na tom suđenju što sam spomenula, bilo je 10 različitih načina na koje možete da udarite nekoga. Punch, hit, headbutt, smack, slap. Laborious, imali smo industrious, diligent, laborious, radan. To assess, procijeniti. Također na suđenju su dosta procjenjivale njihovo psihičko stanje. So, a psychologist can assess her, znači da je procjenjuje tu osobu. To initiate, započeti. Who initiated the fight? Or who initiated the altercation? Također riječ sa suđena altercation, znači to je neka fight, onako, koja je malo jačeg intenziteta, altercation. Who initiated it? Who started it? Malicious, zlonamjeran, još jedna reč sa suđena, nije bilo malicious, stalno se pominjala reč malice. Malice, znači da je to bilo nešto iz neke zlobe urađeno, malicious. Thrifty, it means that he doesn't like to spend a lot of money, štedljiv. Thrifty. Nimble, grickati. Unattainable. Attainable, the goal, I want to achieve something, but that's unattainable, znači nedostižno ili attainable. Elusive, also, znači elusive, nedostižno. Far-fetched. It's still far-fetched, znači ne mogu da ga dohvatim. It's unattainable, it's far-fetched. Irrefutable proof. Nepobitan dokaz, irrefutable. Jubilant, very, very happy, jubilant. Intimidating, her behavior was intimidating, znači ponašanje je bilo zastrašujuće. Intimidating and flabbergasted. So Johnny Depp at the end he said that everything that happened to him was ludicrous, ridiculous, and that he was flabbergasted. Znači bio je totalno zapanjen, flabbergasted. Thrive, napredovati, thrive. Righteous, pravedan, righteous. Imagine, zamisliti, imagine. Envision. Can you imagine, can you envision what will happen? Znači, nemaš viziju u glavi, envision something. To perceive, how did you perceive that? Znači, kako si ti to shvatio, razumeo, protumačio, perceive. Scrupulous, unscrupulous, bez skrupula, bezobziran, unscrupulous. Gilded, pozlačen, gilded. To induce, prouzrokovati, induce. Opt,
I will opt for, odlučiti se za, opt for. Dreadful, strašno, dreadful. Exclude, include, uključiti, exclude, isključiti, odstraniti nekoga. Distinctive, charm, distinctive way of walking or something. Facilitate, olakšati, facilitate, precious, dragocen. To interfere, I don't want to interfere, znači neću da se miješam u vaše poslove. Don't interfere, it's none of your business, don't interfere. Strike, udariti, da. I forgot when I said kick, punch, slap, strike. Svi ti udarci su se pojavljivali tamo te reči. Bump, ispuštenje čvoruka, bump ili na putu, bumpy road, znači sa puno novih ispunčenja, a to bump into somebody znači naići na nekoga, bump into somebody. It's a deal, znači važi, prihvatam, no way, nema šans. It's a deal, no way. Repulsive, odbran, grozan, repulsive, antipatičan. To relieve the pain, ublažiti bol, relieve. Remarkable young man, znači good looking, handsome, remarkable. Remarkably, prilog. Meandering, not going in a straight line, but meandering, koji je krivuda. To compromise, znači kompromis, nagoditi se, to compromise. Resemblance, there is great resemblance between two of them, znači sličnost, resemblance. To resume, nastaviti. Kad pritisnite pauzu na neku igricu recimo i onda kaže resume, nastavi, resume. Insignificant, nevažan, insignificant. Initial, početni, initial. Seize the fire, prestanite sa, recimo kad neko puca, policajci, seize the fire, prestanite sa pucnjavom. Resentment, ozlojeđenost, resentment, resentful. Znači resentful man, pun gorčine, mržnje, resentful. Relentless, nemilosrdan, nepopustljiv, relentless. Senseless, bez osjećaja, senseless. Heartless, bez srca. Imali smo merciless, bez mercy. Heartless, that's nonsense, to je besmislica, glupost, nonsense. To stifle, ugušiti, ili u prenesenom značenju he has to stifle his emotions, so he cannot talk openly about his feelings, but she's stifling him, znači ona mu sprečava ga da priča recimo o svojim emocijama, so that's just stifling. Stifle. Relentless, she was hitting him relentlessly, nemilosrdno. To impose, nametnuti, impose. To betray is that betray. Bear, I can't bear it, ne mogu to da podnesem, ili bear, medved. That's unbearable situation, nepodnošljivo, unbearable. He is a decent young man, pristojan mladić, decent. Indecent, nepristojna, indecent. Indecent offer, nepristojna ponuda. To stumble, spotaći se, pasti, to stumble. Fumble. Fumble, when you are searching for something, looking for your keys in your bag or in your pockets, and then you just fumble, or you want to find the switch in the dark. Kad tražite u mraku gdje da upalite svetlo, then you fumble. To je to nešto kao kad u mraku tražite. Unscrew, screw, znači odšrafiti i zašrafiti. Screw and unscrew. Caress, maziti, caress. Extensive, obimno. Extensive vocabulary. Znači mi učimo ove reči da bi imali more extensive vocabulary, znači da bi nam vokabular bio more extensive. To modify, promijeniti, modify. Advantage, prednost. Disadvantage, mana. Mislim da je to bilo advantage. Curly hair,
kovrđava kosa, curly. Meek, krotak, pitom, meek. Impact, a great impact on my life. He had a great impact on my life. Znači uticaj na moj život. Accomplice, saučesnik. Accomplice. Cherish, negovati. Cherish. I cherish our friendship. Negujem prijateljstvo. Implication. Naglašaj. Implication. Impression. Utisak. What's your impression? Koji je tvoj utisak? Impression. Unpredictable. Nepredvidiv. Predictable. Unpredictable. Jeopardize. I don't want to jeopardize our friendship. Ugroziti. Jeopardize his career. Gloomy. Sumoran. Depresivan. Or gloomy weather. Nekako sivo vreme. Gloomy. Undoubtedly. Nesumnjivo. Undoubtedly. Ruthless. Heartless. Merciless. Nemilosrdan. Embrace smo imali. Temptation, iskušenje. Temptation. Harsh, grub. Harsh. That's relevant. That's irrelevant. Relevance. Relevance, važnost. Impressive. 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 Hideous. Odvratan. Hideous. Tension. Tenzija. Tension. Burglar. Burglar je proglavnik. Burglar. Stroke, toga nema. It's bound to happen. It's bound to happen. Bukvalno suđeno je da će se desiti. Sigurno će se desiti. It is bound to happen. Utterly. I utterly disagree. Ne slažem se. Utterly. Potpuno, sasvim. Reckless. Nepromišljeno. Reckless. Fetch. Can you fetch me the salt, please? Fetch. Dohvatiti. Imali smo na izraz far-fetched. Znači, unattainable. Ne može se dostići. Float and drift. Float. Plutati in the air or on the water. Float. And drift. I just drifted. It means I just started thinking about something else. I drifted. Odlutao sam u mislima. Seize, zgrabiti, iščepati. Seize. Seize the day je iskoristi dan. Seize the day. Evolve, razviti se. Evoluirati. Evolve. Burst. A balloon can burst. Or people can burst. Kad kažeš, kad pukne, zato što je bio veoma nervozan. He burst. Ili he burst into tears. Znači, kad se neko odjednom zaplače. He burst into tears. Extend, proširiti, imali smo extensive. Znači, we want to extend our vocabulary and we want it to become extensive, more extensive. Leak, curiti. Our ceiling is leaking, curi. To turn a blind eye, to ignore, ignorisati. A također ima turn a cold shoulder. Cold shoulder. Kada svi okrenu leđe od tebe, neće da ti pomognu. They gave you, give cold shoulder, they gave you cold shoulder. A he turned a blind eye, znači bukvalno imao dva oka, nije video i onda je okrenuo to, znači ignorisao to što se dešava. Edgy, on the edge, nervozan, edgy. Likeable, dopadljiv, likeable. Appliance or device su neki uređaj. Appliance. Occasionally, povremeno. Frequently, često. Occasionally, povremeno. Burst, malo pre smo imali. Don't burst my bubble. Nemoj da mi pukne taj moj sapun od balon od sapunice. Sapun od balonice. Bubble je balon od sapunice. Znači, don't burst my bubble. Nemoj mi kvariti snove. To što sam teo. To preserve, očuvati. Preserve. He is overcritical. Overcritical. Starving, really hungry.
gladuje, starving. To propose, predložiti ili zaprositi devojku, propose, ili dečka. Qualify, kvalifikovati se. To provoke, isprovocirati, izazvati, to provoke. Confront, suprotstaviti se. Confront,